Koj mus loo mis ntev ko mas. Hais tias lwm sim yuav muaj nyiaj yuav nuv mis yom. Nej hab nyiam. Xyoo tej ko yuav txog 30 tej ko puas nuv mis. Twb tsis muaj nyiaj. Muaj kag. Rau siab khwv nyiaj lwm xyoo txog 30 mus nuv ib mis. Nej puas pom peb cov liaj nyob puag tid na, peb cov liaj, peb tseem tseem neeg los lawv ua ntau ntau. Koj tias leej twg los ua vov ceg no. Leej twg pom peb ces peb qhia ces txhob los ua vov na. Ces nce nce. Peb tsoo peb lub qe tsis lwj rau nej mas nej yuav. Peb nyob khoob xwb tsis ua liaj ua teb. Peb li peb nyob khoob xwb peb tsis ua liaj ua teb tiam sis mas thaum peb ua mas peb tsis laib so li os. Ib leeg hais tas ib leeg yuav qhia ib leeg lub npe, tej ko tas ib leeg rov qab hais ib leeg qhia ib leeg. Zoo, kuv yog Paj Zuaj, kuv yog xeem Hmoob Thoj. Kuv yog Paj Tsua no, kuv xeem Hmoob Lis. Ces wb yuav coj nej mus ua si. Wb yuav coj nej mus ua si. Mus ncig ua si. Hais mas, tig ntawm no hais, ntawm no. Txoj kev mus dab tsi os? Txoj kev mus ua si. Txoj kev mus ua liaj ua teb. Txoj kev no nej txoj kev mus ua liaj ua teb los? Nej ua dab tsi txoj kev no mus puas deb? Nej cov liaj nyob tej ntawm ko nyob qhov twg os? Nyob tsis deb, nws nyob pem xwb os. Li ntawd los? Hnub no nej tuaj mus dab tsi os? Hnub no peb tuaj tso ees xwb os. Nej tuaj tso duab toj siab xwb los? Ntshe tej qhov kev toj toj siab li mus tso duab xwb los? Tsis mus kawm ntawv tsis mus ua hauj lwm los? Hauj lwm twb muab ua tag, hnub no khoom khoom li puas yog? Hauj lwm twb ua tag no na ces hnub no kuj khoom khoom thiab tsis muaj hauj lwm ua thiab ces mus tso duab toj siab mus hlo puag pem toj siab pem liaj teb toj siab no, hnov kab quaj quaj li thiaj li kho siab no na. Hnub no nej tuaj puas sab nej thiab os? Tsis tshua sab los? Kuv qhia cov suab rau nej. Kuv qhia cov suab no rau nej na, cov suab no yam loj ces lawv yuav tiam sis mas yam yau ces tsis paub tias lawv puas yuav. Coj puas zes qaib, ua leej twg tias zes qaib zes os. Yam yau ces lawv muab coj mus ua zes qaib zes os, yam loj ces lawv muab tev li no lawv yuav cov plawv coj mus muag. Cov no yog suab no na. Nej hu suab dab tsi? Hu suab xwb los hu suab dab tsi? Peb hu suab loj suab yau xwb. Ntawd los ces thaum no tshav ntuj kub kawg li. Hnub no ces kuj tuaj hais tias tuaj thaib duab thiab tso duab toj siab xwb no. Kab ces quaj zom zaws. Koj mus ua. Nyob zoo na, peb mus tsev lawm. Nej tsev nyob twg? Peb tsev nyob puag nrad. Puag sab roob nrad los ib lub tsev tim ko tsis yog nej li los? Tsis yog lawv li xwb os. Hais lus laus laus xwb tsis tas hais lus mos mos li. Yog mas. Nej mus, Dej toj ntev ntev es peb mus tsev.